Krajobraz jak z filmu o Marsie, zachwycające formacje skalne, piasek w odcieniach czerwieni i pomarańczu. Co jeszcze można zobaczyć w tym surowym miejscu i ile to kosztuje? Zapraszamy na wycieczkę po pustyni Wadi Rum w Jordanii. Do Wadi Rum dojechaliśmy trzeciego dnia naszego pobytu w Jordanii. Wyruszyliśmy z Wadi Musa i po przejechaniu 105 km górskimi drogami byliśmy w miejscu, gdzie oczekiwał na nas przewodnik Faisal. Na stacji zostawiliśmy auto i wsiedliśmy do samochodu terenowego, którym rozpoczęliśmy pustynną wyprawę. Temperatura wynosiła około 10 stopni, ale świeciło słońce, dlatego będąc na otwartej przestrzeni nie czuliśmy chłodu. Korzystając z uroku pustyni, postanowiliśmy żyć chwilą i czerpać pełnymi garściami z tej wspaniałej przygody. Podczas 5-godzinnej wycieczki odwiedziliśmy wiele pięknych miejsc, choć oglądając takie obrazki trudno powiedzieć, by któreś nam się mniej podobało. Oto kilka przystanków na naszej trasie. Pierwszym punktem wycieczki była skała, przy której kręcono sceny do filmu Marsjanin Ridleya Scotta z Mattem Damonem w roli głównej. To jedna z nowszych produkcji realizowanych właśnie na tej pustyni. Warto zaznaczyć, że w czasie kręcenia scen czy montażu nie trzeba było używać specjalnych filtrów kolorystycznych, aby sceneria wyglądała jak na Marsie. Kilkadziesiąt kilometrów dalej zatrzymaliśmy się, aby zobaczyć starożytne petroglify, czyli skalne rzeźby przedstawiające m.in. wielbłądy i wojowników. To pozostałości po Nabatyjczykach, starożytnym ludzie, który panował nad tymi terenami przez kilka wieków. Sceny wyryte na skałach przedstawiają historię z polowań i handlu towarami. W tym miejscu zrobiliśmy także zdjęcia z wielbłądami, które były nie lada atrakcją wśród turystów. Podczas przemieszczania się pomiędzy punktami na pustyni mogliśmy podziwiać niesamowite formacje skalne. Każda z nich wydawała się być wspaniałą atrakcją. Fantazyjnie rzeźbione przez wodę i wiatr skały, niektóre z wydrenowanymi otworami mieniły się odcieniami czerwieni i pomarańczu. Co? Czujesz się jak typowy Arab? Nie wiem, jak wygląda, muszę zobaczyć. No, mieć. Na dłużej zatrzymaliśmy się przy ruinach domu Lorenza z Arabii, z którego zostało tylko kilka kamieni. Miejsce warte zobaczenia z uwagi na półkę skalną, z której rozpościera się piękny widok na przestrzeń przypominającą powierzchnię Marsa. Kolejnym ciekawym i zarazem pełnym wyzwania punktem naszej wycieczki był łuk skalny. Aby wdrapać się na górną półkę, trzeba było się nieźle namęczyć z uwagi na bardzo strome podejście, a następnie wąski przesmyk na górze formacji. Jak tam? Jakimś cudem udało się. Nie było tak źle. Piękny widok wynagrodził nam trud wspinania. Mimo wszystko wiele osób nie zdecydowało się wejść na szczyt łuku.
Po zejściu można wypić herbatę, zjeść poczęstunek i oczywiście zakupić pamiątki w rozłożonym niedaleko namiocie beduinów. Jala, jala! Wśród innych atrakcji zobaczyliśmy m.in. charakterystyczny grzyb skalny, który z każdej strony wygląda inaczej. Spędziliśmy przy nim chwilę, aby odpocząć i zadumać się nad pięknem tego miejsca. Na kilka chwil zatrzymaliśmy się również w ogromnym kanionie Bura, przez który przebiega pustynna droga dla samochodów terenowych. W jego wnętrzu poświęciliśmy chwilę na fotosesję przepięknych skalnych filarów. Ostatnim przystankiem był kanion Lorenza. Zobaczyliśmy tam niewielką skałę z wykutymi twarzami. Pomnik ten został wyrzeźbiony przez Beduinów ku pamięci króla Abdullaha I oraz brytyjskiego dyplomaty Thomasa Lorenza. Współpraca obu polityków miała wielki wpływ na dzisiejszy kształt granic Jordanii. Wadi Rum, zwana Doliną Księżycową, okazała się najlepszą atrakcją na mapie naszej podróży po Jordanii. To tak, jakbyśmy byli zupełnie na innej planecie. Marsjańskie krajobrazy, czerwony piasek, półki i mosty skalne. Szalona jazda wśród wydm zapamiętana zostanie na zawsze. Noc spędziliśmy w beduińskim namiocie na pustyni, gdzie przez kilka godzin piliśmy herbatę i słuchaliśmy ciekawych opowieści lokalnych mieszkańców. Mogliśmy spróbować swoich sił w ludowym tańcu pod okiem beduinów. W obozie zjedliśmy kolację nazywaną zarb. Są to przyprawione kawałki kurczaka i ziemniaki, które powoli piekły się zakopane w piaskach pustyni. Następnego dnia wstaliśmy przed wschodem słońca, aby doświadczyć pięknego spektaklu, jakim jest świt na pustyni. Po powrocie zjedliśmy jeszcze śniadanie w formie bufetu i wypiliśmy pożegnalną herbatkę. Faisal odwiózł nas do samochodu, skąd ruszyliśmy w dalszą drogę. Nocleg w namiocie oraz cała wyprawa po pustyni Wadi Rum kosztowała 45 dinarów od osoby, czyli w przeliczeniu na polską walutę około 250 zł. W tej cenie jest również wyżywienie, kolacja i śniadanie oraz transport do miejsca, w którym zostawiamy wynajęte auto. Naszym przewodnikiem był Faisal, z którym przez 5 godzin jeździliśmy po pustyni i podziwialiśmy liczne atrakcje. Zdecydowanie polecamy. Na Wadi Rum najlepiej wybrać się wczesną wiosną lub późną jesienią. Między grudniem a lutym pogoda lubi płatać figle. Wiemy to z własnego doświadczenia, dlatego też przypominamy, aby zabrać ze sobą czapki i rękawiczki. Po rozważeniu wszystkich opcji związanych z przemieszczeniem się pomiędzy atrakcjami królestwa, wynajęliśmy samochód, którym przejechaliśmy prawie 800 km. Zobacz, ile czasu zajmie przejazd pomiędzy ważniejszymi atrakcjami Jordanii i co można zobaczyć po drodze. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia!